Welcome to the Short Guru, another roast video. Labangso video pen ke roast pon nangji abang ke Karbi CIF aphan. Jongsi nanglitum alangliphan chinine lang pulotangte neli description along alangli YouTube link bi-ik kokpo. Lasi pini itum ke roast dam nangji abang ke labangso video aphan. Alangli Karbi Funny CIF labangso video along kaningje ateng pulotangte itum Karbi atum akachesong ke chokche lang tang. Laso apotsi ilitum non ta ehemprek chelongledetlo. Tangte ilitum kopuson akachesong pensi itum ehemprek kachelongpo. Ilitum labangso Karbi Funny CIF aphan a video along pen itum arjudun sinang. Non pon ehemprek avelang, chelonglelang ili Karbi atum. Kevan nangji atum ta van thekthe. Ahokpet alam ke. Ahoklo kusar bura lake. Hemprek ta kevanvek nangji atum abang ke van thekthe. Lasi kopi pusi atum van thekthedet ma, nangli prapjin pen video isi semar thunot, arlo paklang thunot. Nangli chu phursi eng ateng pulotangte nangli hemprek ta van thekji bon. Lasi nangli pachesong dun thate. Labang ke HDC lo te ha. Pi ha ko? HDC pu ha. Konat pensi HDC a political party amahang nangketheklo ho. Ai, political party ta non ke aru nangdopik tanglo. Bonsitame la HDC abang ke ahokpet a political party kali. Labang ke Karbi Funny CIF atumsi kabonai a political party. Labang ke HDC lo te ha. Labang ke APHLC lo, labang ke Congress lo, labang ke BJP lo, labang ke dolo ason son dolo. Kalanglo, kedo ke ason ason a political party dolo, bonsitame nangli kethan pon ateng pulotangte angko non political party akimi hini nangthu kok lilo. Lake HDC lapen APHLC. Labang ke JI Kathar a political party kali bon. Labang ke Karbi Funny CIF atum a political party lo. APHLC la bai konang ta YouTube video selam selam amat political lo dunthu chok ma pima ho. Political party amahang pathekthu ore. Jokjam. Laso lake ithi alam lo he, jokjam ajoine lo he. Non, jongsi haidet, mane haidet pulote he, mane remhok pulote he, asut ke pila chinima. Chelang selet idetji. Nang ke APHLC le, nang ke Congress le, nang ke BJP le, chedan idet. Kehai kerem abang ke mo aphi alam lo, sitame la APHLC lapen HDC la konat a political party mati ko, la nangningjever he. Jongsi a video semarji pulotangte alam kaningje a party amen ke-en ta chok nangji ko. Si ethe alam nang video chelangthu pametha kecheng pen kejut an. Matha kecheng nang kaningje BJP adim ta nang ke BJP lilo. Lasi lalo BJP abang ke nang kabonai a political party lo. Ahokpet Indian along non kedobom a political party lake BJP abang. La BJP ke nangtum Karbi Funny CIF atum a political party lo. Kachesong nang apor ahut pulote di ili Karbi atum ke he. APHLC, HDC, BJP, Congress lahai lang nangne. Oi, ko nang ke chepajok ludun tha. Lahai lang nangne ne det lang ma. Lahai pen loksi abang ke ahem building building kachikim lo le ma. Bangso ari chimun ilitum chikip het lote. Bhari bhari ainglong. Bhari bhari abodar, bhari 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 abodar. Ai tema kopi abodar lilo ne. Labangso video pen neli pini penang an alam chinidun longlo. La bodar pu ta alam akimi lilo, lata kopi aphan a meaning kethan thedet ke. Political party akimi ta klangpik lilo, APHLC, HDC, BJP pu lilo. Lapen lamo penap penap dik an bak anta kaprek kaprek ason ta nangklangthupik helang bon anta. Bai tema pirthe ta nangchelar lap ong. Arnivangsi akimi theklo. Arnivangsi akimi keklang. Lasi pini Valentine Day ta neke hem doponglo le. Bhari bhari wall kangtui kangtui. Ta ilitum lapuson chikip het lote ilitum ke jakong thipiklo. Ai labang ke non kachesong kechoklim abang lo bon. Kopipi kachesong tong ne non ke border kephur. Inglong kevar. Lapen non ta angko wall karlu pu lilo lilo. Labang non kechoklim pen kachesong abang lo. Lasi itum kadokave ta charlidun nangpo. Labangso amonit along. Kosonsi itum hemprek kachepalongji ma. Jongsi itum hemprek chepalongvekji pulotangte itum border phur nangpo. Inglong pangherung et nangpo. Lapen anparta wall akangtui kaitui arlu nangpo. Anlo pulotangte itum hemprek longpo tang. Karbi Funny CIF ateng nang pulotangte. Lasi nangtum kadokave ta nangning chibinot lapen chethan chethanot. Bang akhai atum nang-ong mu Karbi Anglong. Ili Karbi aphan ke meso so nanghin-i ta nangklem un. Non jongsi Karbi pen bang akhei ilitum jongsi chedan dut ma, iliphan ke miso ason ekdom nanghinot-i, ako iphan ke nangchodetji. Ili Karbi atum aphan ke non pu anta. Ajat le punon sita, kangnekji aphansi roasting video kabonailo apot ingnek mememedet sita kangnek ahan milo. Bonsitame ethe alam, labangso amonit last apor lam kaningje ahut labangke kadokave ta itum ning kachebisi kenangsot. Labangke ahokvet. Karbi Anglong arlo kedo ilitum bang akhei pen chedan dut pulo tangte miso asonsi itum abangke nanghenot-iji tangho. Labangke itum ining chebitu. Labangke ahokpet alam lo dei. Lasi pini video abang sitame lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme kardom, kurvangthu.